Ẹdo hia, wa si koko o. Wa rrie ẹdẹnẹ wa ta. Kpọnmwẹ Osa ye ẹdẹnẹ, ọ vbe si ima koko, zẹ lahọ vbe gba. Ma vbe do tọghe degbe mwa, ma vbe do ru ga mwẹ Osanobua. Ma rhan obọ ghe odukhunmwu na ya kevbe ẹdẹ ni ya fẹfẹfẹ. Wa gie ima rhie erhunmwu ne Osa na ya suẹn o. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, vbe ne erha ke ọmọ ke Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ma kpọnmwẹ ruẹn ye ẹdẹnẹ ne u rhie ne ima. Uhunmwu ota agbọn hia fẹẹrẹ, ughughan, ughughan, ughughan ẹ i hia khin. Eso rrọọ nian ne ẹvbo na yun, eso rrọọ ne amẹ na rrọọ. Eso vbe rre ẹvbo ebo eso ne emiso na dee, emiso na dee, ọ dekun erha hia fẹẹrẹ, ọ wẹ ya ne iyẹn, wẹ sẹ. Ma vbe rre ma do na erhunmwu ghe Osanobua mwa rhunmwuda ọ wẹ okaro. Vbene na ọ wẹ ẹmwẹ ọvbehe rrọọ ne ima ru vbe ẹmwẹ agbọn. A wẹ ne u fiangbe mwa, ọ ye Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn wẹ lahọ gie la ma rriọn. Iyobọ ma ma ya lele ukpo wẹ ruẹ o. Wẹ ọ yan otọ yan ukhunmwu Osanobua ne u da zẹ. A gha kpọnmwẹ khian, a gha rho wẹ khian dẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia wẹ isẹ o. Isẹ. Wa bo khian wẹ ẹvbo ni ghe rre. Uyẹngbe na, ọ sa rhunmwuda egbe iweva nẹ ne ọ rrọọ, wa bo khian. Ne ima gba dẹghe egbe ne ọ rrọọ, ọ wa vbe bun nẹ, ọ sa rhunmwuda ẹnẹ ne ọ ye vbe rre. Gabriel Liberty, ọkpẹ ne u rre sin. Ẹhi Ọbazẹ, u rre evba. Kingsley Oviasugie, ovbi erha vbe u rre evba. Rita Nabulele, u rre evba. Ẹhẹn, wa hia bo khian o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, ima i khian suẹn na o. A i talẹ ẹmwẹ ne ọ bun gbe, ukpẹmwẹ nọkhua ẹre ọ rre ẹre na o. Ẹhẹn, iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, a miẹn ebe Psalm, uwẹ 204, ọ ke uviẹn ihinrin ya tie sẹ uviẹn egbe. Ebe Psalm, uwẹ 204, uviẹn ihinrin ya sẹ uviẹn egbe. We are reading from the Holy Scriptures. Psalm 78, 9 to 10. Let us read the word of God. Okay, Psalm 78, verses 9 to 10. Very short. Hear what the Bible says. The children of Ephraim, being armed and carrying bows, they turned back in the day of battle. They kept not the covenant of God, and they refused to walk in his law. They forgot his works and his wonders that he has showed them. This is Thanks be unto God. Let me read it in Edo language. Ebe Psalm uwẹ 204. Ọ ke uviẹn ihinrin sẹ uviẹn egbe sẹ uviẹn uwọ. Ọ khare wẹẹ, ọ ghi sẹ ẹghẹ nii, ivbi Ifrem ne ọ wa gbalọ egbe, ọ ghi ye okuo. Iran keghi fi uhan obọ mwẹ ne a ya khọn okuo. Gbe, iran na fi iyeke gbe. Iran ma i ye uhi ọghe Osanobua ne ọ yi. Iran ma i vbe lele ukpo wọ ẹre. Iran keghi mianmian iwinna ọyunnuan ne Osanobua winna ne ọ rhie ma iran. Evba ni ma tie ẹre sẹ. Ẹmwẹ ọghe Osanobua ẹre ọ dan khin o. Ne iran Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn o. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn na ne ima o. Isẹ. Iwaesu ọghe ẹdẹ nẹ, ọ ye kpẹn Ẹdo hia fẹfẹfẹ. A tie ne ọ da ehọ iwaesu na. A i si ẹtan mwa ẹmwata ne ọ rre uwẹnmwẹ a ghẹ. Iwaesu ọghe ẹdẹ nẹ, Ẹdo, a i siẹn ẹvbo ọmwa. Eo! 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 Ẹdo, a i siẹn ẹvbo ọmwa. Wa tie Ẹdo hia rre ne iran do ghẹ ẹre o. Ẹdo ni tota, Ẹdo ni lovbiẹ, Ẹdo ne ọ da rriọ rre, Ẹdo ne ọ rrie ẹki, Ẹdo ne ọ rre ẹki, Ẹdo ne ọ rrie ugbo, Ẹdo ne ọ rrie odugbo, kevbe ne ọ rre odogo. Wa wẹ iran hia do ghẹ ẹre o, iwaesu ọghe ẹdẹ nẹ. Ẹ i tan gbe, ma iran ta lẹmwẹ egbe. Ta ne ọ rre ẹmwẹ na khin, ne a rhie kpa ẹdẹ nẹ, Ẹdo, a tie, a i siẹn ẹvbo ọmwa. Ẹmwẹ ne Nọyaẹnmwa rhie ọghe ẹdẹ nẹ, Ẹdo, a i siẹn ẹvbo ọmwa. Agbọn hia fẹ, Ẹdo hia fẹfẹfẹ, a gie iwinna gie o. The topic for our discussion, this message of today, do not deny your people. Do not abandon your people. Do not deny your people. We cannot abandon our people. A i siẹn ẹvbo ọmwa. According to the Holy Scriptures, the word of God indicted a certain tribe of the children of Israel. They are the children of Ephraim, Ephraimites. They were more populous than other tribes, and therefore they had a formidable force in the welfare, in the progress, in the prosperity of all Israel put together. Whether it was before the division of the northern and southern states, tribes of Israel, or whether it was after the division, when we had the northern tribes and the southern tribes, whichever it is, it might apply according to our exegesis. This instruction of the Holy Scripture could be referred to and after the division of the kingdom. Whichever it is, the exegesis that we are interested in, which concerns us, which concerns you and me, is the fact that the Ephraimites, they had a very important role and part to play in the unity of the children of Israel. They were equipped, they were armed, And they pretended, they showed that they knew their position. They got ready for war. They had the bow and the arrow. They were dressed for it. Their voice could be heard. Nobody could shut them down. But when the day of battle came, they withdrew. When the day of battle came, when it was time to battle, to defend their fatherland, to defend their motherland, to defend the nation of Israel, they withdrew. My Bible says they turned back in the day of battle. Biblical theologians and Old Testament to detect this battle that this scripture is referring to, whichever battle it could be, like we said, it's not the issue here. The issue here, the Bible points out that there was a particular tribe of Ephraimites, populous. They had a position, they had a say in the nation of Israel. And they were armed. They showed that they knew their position and that they were ready. But on the day of battle, they turned back. That is the message. Because it is the same story with too many people as at today. It is the same story with too many people in many cultures. The same story with too many people in many nations. The behavior of man is not dependable, and that is the truth of the matter. The behavior of man. It's not dependable. If your behavior is challengeable, the Bible says you forgot to keep the covenant. You forgot to keep the law. And when it was time to wait for you, you disappeared. You are censored. You are indicted by the Bible. Oh! Oh! Emwa na agbọn. Emwi ne Bible ta na, u ya tie ẹre ne egbe ruẹ. Ebe Psalm 104, uvbi ihinrin egbe. Ne uwẹ khare ta tie erha ta, ẹ i erha ta wẹ ya tie ẹre ne egbe uwẹ. Deghẹ ibo hiẹn rre agbọn, Bible rrọọ. Deghẹ emwa ne agbọn ghi ta ẹmwata, Bible ta ẹmwata. Deghẹ I miẹn emwa ne a da ehọ ẹre, Bible rrọọ ne a da ehọ ẹre. Ẹmwẹ Osanobua nọ. Ọ rrọọ vbe agbọn na, ọ rrọọ vbe asẹ, ẹdẹ ibo hiẹn, okiekie. Emwi ne ebe ne ọ huanrẹn ta vba. Ivbi Izrẹl, ẹgbẹe 12 gha nọ. Ẹghẹ ne Josẹf na gha rrie ẹvbo na tie Ijipt, ọ na do khian iwẹa. Wa nọ, iran wa biẹlẹ sẹ, ivbi iran wa bun sẹ, ivbi Ifrem. Emwi ne ebe ne ọ huanrẹn ta vba na, ọ na miẹn obọ iran ro. Ọ na wẹẹ ivbi Ifrem, emwi ne iran ru, a ghẹ ru. A ghẹ ru ẹre iran ru. Rhunmwuda vbo, iran bun sẹ. A ma miẹn, a ru, ẹ iran gha khin. Vbene iran vbe ya bun sẹ ni, erriọ iran vbe ya mwẹ ẹtin na ya ta ẹmwata. Eke ne iran mudia yi, ẹvbo ni kẹre iran mudia yi, iran ọdie eke, a na do mu ẹtin yan iran. A na do rẹn ighẹ emwi ẹmwata iran khin. A na miẹn ta igie na tie iran wẹ ne iran la rre o, ghẹ ẹvbo gba nẹ. Iran na do mu egbe gbe ivbi Izrẹl gha ye okuo. Ivbi Izrẹl na, iran na mu egbe, iran na gbalọ. Iran na viọ ohan obọ mwẹ obọ, iran na viọ ukpokpo, iran na viọ isasagia, iran na viọ iran na gha mwẹ, iran na si iran obọ, iran na ya ne emwa ọvbehe. Ẹvbo hia na do mu ẹtin yan iran, iran do rẹn wẹ iran rre evba, iran gha rre evba, a fian ma ifian ọmwa. Ivbi Ifrem, vbene erha iran ya wẹ ne iran, vbene iye iran ya wẹ ne iran, erha iran ya mu egbe. Emwi ne ọ ghi sunu, ẹ a kha na. Vbe a mu egbe nẹ, vbe a mu egbe nẹ, vbe a ye obọ gbe ẹwẹ nẹ, vbe a si aka nẹ, vbe a si orhu nẹ. Ẹvbo ghi gba, ivbi Ifrem ne agbọn hia ya okhọ, iran na fi ọdọlegbe, iran na fi iyeke gbe okuo, iran ma ye okuo. Ivbi Izrẹl ni kẹre vbene I ka kha, iran kakabọ vbene ivbi Ifrem bun. Iran a ya ye ẹro. Iran dia khẹ. Iran bun sẹ, iran mwẹ ẹtin sẹ, iran mwẹ ẹwaẹn sẹ, iran ke odaro ne ẹvbo ni kẹre lele iran. Ọ ghi sẹ do kuo, ọ ghi sẹ do kuo, iran na fi iyeke gbe. Iran ghe dian, a ma miẹn ivbi Ifrem. Iran ghe obọ nọkpa, a ma miẹn ivbi Ifrem. Wẹ wẹ iran de evba, ẹdẹ iran ma rre. Vbe ọ ghi sẹ ghe okuo. Emwi ne ebe nọkhua rẹn ta na khin, u ya tie ẹre ne egbe wẹ. Emwi na so mi sẹ ayọn ọvbehe hia. Ọkhọ rẹn ne ima bu abe gba rhuan ọkpa, ọkhọ rẹn ne ima te nọ ghe ne ukpo nẹ kpia, ọkhọ rẹn na wẹ ghe ọguọ na. Ivbi Ifrem ọ ghi sẹ do kuo, iran na fi iyeke gbe. Ivbi Ifrem na, iran kegha re emwa ne Osanobua wa fiangbe. Emwa na rẹn iran khin. Ukpọmwa ukpọmwa ọ rre evba. Ẹhẹn, emwa ne ọ guan a yi họn ẹre ọ rre evba. Emwa ne ọ guan a ye ẹmwẹ iran ru emwi ẹre ọ rre evba. Emwa ne a dia khẹ wẹ gie ẹre ẹre ọ rre evba. Emwa ne ọ vbe mwẹ ne obọ sẹ ọre ne ọ rhie la uhunmwu, a wẹ na do gie uhunmwu, ẹ vbe la egbe iran gberra, egbe ni, ẹ vbe la egbe ni gberra, a ma miẹn emwa ya gie uhunmwu, ẹre ọ rre evba. Emwa ne a gualọ usi obọ ẹre, ẹre ọ rre evba. Emwa ne ọ tan yogbo yogbo, ohan ẹre, ẹre ọ rre evba. Vbene Osanobua wa ya fiangbe iran ẹre ọnii khin, ke owa kevbe odẹ, ẹ gia siẹn. Iran tobọ iran vbe rẹn vberriọ o. Iran na vbe rhie egbe iran ma vberriọ o. Okiekie ghi rre vbe ọ i sẹ ghi gbinna ẹvbo okuo. Ne ọ huan, ọ na vbe ba iran fi ẹzọ. U ye ẹro, a fi iyeke gbe ẹghẹ ne a ya gualọ ruẹ, ebe ne ọ huan ne ghẹ ba ruẹ fi ẹzọ. Rhunmwuda, uwanmwẹ ọghe Osanobua te ọ ba mwẹ fi ẹzọ. Ọ gha ru emwi na, ẹmwẹ ọghe Osanobua ọ ghi ba ẹre fi ẹzọ. Ọ gha ru imama sẹ, ọ gha ru irẹn ma ba rẹn vberriọ rẹn o, ẹmwẹ ọghe Osanobua. Ẹdo, wa fẹko, wa ghi ma fẹko, rhunmwuda Osanobua rre ẹkete. Emwi ne ivbi Ifrem mu khian ọmwa na mu ẹtin yan, iran na ye egbe iran khian ọmwa na da ẹhọ ẹre, iran na ye egbe iran khian ọmwa ne ọ ghi to ohoghe, Iran na ye egbe iran khian ne ọ fi ebẹbẹ yẹ. Iran na ye egbe iran khian ne ọ fi ebeleku. Iran na ye egbe ọnrẹn. Erriọ evba ni Osanobua mu iran yi, emwi ne Osanobua ya, ne ọ ya gaga iran. Erriọ ye. Emwi ne emwi na do dekan ọre wẹẹ, emwi ne ivbi Ifraim ru vbe ẹghẹ okhuo Izrẹl, ẹre emwa ni bun ru ẹdẹ nẹ na. Uyinmwẹ ne ivbi Ifraim yin, ẹre emwa ni bun yin vbe ẹghẹ na. Wa ya fiangbe Ẹdo hẹ, vbene Osanobua ya fiangbe Ẹdo hẹ, vbe emwi hia fẹfẹẹfẹ, ke otọ kevbe ukhunmwu, kevbe owa kevbe odẹ, ughe, afiangbe, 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 afiangbe ne a sẹtin ka ne Osanobua ya ru Ẹdo. Wẹ ghẹ la owa agbọn, u do miẹn wẹ Osanobua fian ta. A wẹ okpọmwa, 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 okpọmwa ne uwa rre Ẹdo nọ, okpọmwa okpia, okpọmwa okhuo, okpọmwa okpia, okpọmwa okhuo, ne ẹmwata rrọọ unu, ne egbe rrọọ re, ne ọ zẹ owẹ gadabiyan. Ne ọ zẹ owẹ mẹyẹn mẹyẹn, ne ọ zẹ owẹ gbadagbada, ivbi Ẹdo, Osanobua wa ya gie agbọn. Ne a vbe rhie lẹ vbe uwu ẹbu iran bugbe. Ke ẹgbẹ iran vbene ọ ye mama ma iran bugbe. Owẹ ne iran gbe ye otọ, vbene ọ digie hẹ bugbe. Obọ ne iran mu mwẹ ọbu mọmọ, obọ gha rhuan iran, ne ivbi Ẹdo mwẹ ne Osanobua mu ne ivbi Ẹdo ọ bugbe. Ne Osanobua ya ru Ẹdo ọ bugbe. Emwa ne ọ mwẹ ẹtin na ye obọ khuan, ne ọ wu obọ, ne ọ wu egbe agbọn, ne ọ ya winna, ne ọ ya du ẹki, ne ọ ya gbe ugbo, ne ọ ya gbe ogo, ọghe Ẹdo ọ bugbe, ọghe Ẹdo ọ bugbe, ọghe Ẹdo ọ bugbe. Ọ de zẹ egbe ebe na tie, vbene ivbi Ẹdo ya ma ye ebe, iran gele ru ọre, iran gele ru ọnrẹn, ọ bugbe. Ọ vbe zẹ egbe ẹki na do, vbene ivbi Ẹdo ya du ẹki, da a do ghi bele. Osanobua rhie ne ọmwa sẹ, ivbi Ẹdo wa mobọ rẹn sẹ. Ọ siẹ ne ivbi Ẹdo na mobọ du ẹki. Rhunmwuda ẹki ọghe ẹmwata ọkpa iran gua do. Ọghe na gberhu iran ma ọnrẹn. A ma yọ ne ima iran mwẹ. Ne Osanobua wa ya ru ivbi Ẹdo ọ bugbe. Do ghe otọ na, otọ. Iya. Do ghe otọ vbene ọ buzẹ. Keko ya sika ba. Edo ghi otọ Ẹdo ya fẹfẹfẹ. Oke ugbo do ma ẹrọ. Ibi ike eva, oke. U te lu ibi ike eva, ugboghodo. U te lu ibi ike eha, oke. U te lu ibi ike enẹ, ugboghodo. U te lu ibi ike isẹn, oke. U te lu ibi ike igbe, ugboghodo. Ghe otọ gba nọ ye korhiọnmwọ nọ, ọ ghi ye otọ ẹsan nọ, ọ ghi te osẹ afẹ ma nọ ghẹ, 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 ghẹ. Vbene Osanobua ya ru Ẹdo, ọ ye wan na. Ọ ye wan na. Ọ ghi vbiẹ sukuru na gbe bọ. Zẹrẹbo, ẹzẹrẹbo nọkẹ, ẹzẹrẹbo nọkẹ. A te do miẹn otọ Ẹdo ya fẹ na, da miẹn ẹzẹ ẹdẹ tangbe. Vbene Osanobua ya wọ ọmwa. Otọ ne Osanobua ya wọ ọmwa, a ke emwi okọ yọ, ọ zọ. Ovẹn yin o, te ọ zọ. Tama ẹrọ gbe o, te ọ zọ. A miẹn ukpo na, Ẹdo sẹ ba ru. A gualọ evbare vbe otọ Nigeria hia fẹ, a bu Ẹdo gha dee. A bu Ẹdo gha dee. Iyan kevbe ọghẹdẹ nọ o, iyoko kevbe ọghẹdẹ nọ o, ehia rre otọ Ẹdo. Ikpẹn ne ọ ka vbe ugbo, ọ ye okiekie ladian, ọ rre otọ Ẹdo. Emwi hia kevbe hia fẹ nọ, ya sẹ egbe urre, ya sẹ egbe egui, ya sẹ egbe mbẹn ne ọ khian vbe odukhunmwu, ya sẹ egbe emwi kemwi ne ọ ghi evbare, ne ọ ghi evbare, ne ọ gia gbe, ne ọ gia re, ehia rre otọ Ẹdo. Otọ Ẹdo ne na miẹn ọfiotọ, otọ Ẹdo ne na miẹn ọkhẹn, otọ Ẹdo ne na miẹn evuato, otọ Ẹdo ne na miẹn esi ne ọ rre oha, otọ Ẹdo ne na miẹn ẹrhuẹ, otọ Ẹdo ne na miẹn ogusiyan, otọ Ẹdo ne na miẹn ini. Otọ ẹdẹ na miẹn emwi ni hia fẹfẹfẹ. Emwi ne ebo gualọ khian vbe uhunmwu otagbọn, ne iran rẹn vbene uhunmwu. Erriọ Osanobua fiangbe ima nẹ do sẹ. Vbene ẹghẹ I kha na, emwa ya fẹ ne Osanobua ye ẹwaẹn hin emwi ru, a ma i miẹn ne ọ bu vbọ o. U ghi vbiẹ do, avbe baba kevbe avbe iye, a wa mobọ be. Enebo tie sukuru ne ima i do wa yo, ivbi Ẹdo wa ma ro yọ. Ibaba ye ye họnhọn wẹ ye ọmọ ni ma ye sukuru. A miẹn egbe ọre, a ma ye ne ima ma emwi. Ọ ma ye sukuru ẹdẹnẹrẹ, vbọ ise ọ ma na ye egbe ra ruẹn. Ẹhẹn, urhugbo a, ẹ o, u ma ye do do so otọ ẹvbo ebo. Ivbi Ẹdo wa tie ebe vbe na tie. A tie mu obọ yan kẹga. Orọnmwẹ na, Ẹdo ọ na mu ilẹkẹtin, orọnmwẹ. A wa vbe ma mu emwi vbene a muẹn hẹ, idọlọ hẹ, a ma vbiẹ Ẹdo re, ya sẹ egbe kẹ, ẹghẹ ne simẹnti ma na rre, obẹ ovbi Ẹdo, ọ wa gba owa ni hia fẹfẹfẹ. Erriọ nọ. Ẹdo fi kọbọ owa, ukpoho a ya bọ. A hẹ ẹkẹn, a zẹ ẹkẹn, a do rhie ẹkẹn, a do ya mu ẹyotọ, a mu ekẹn eva, ekẹn eha, ekẹn enẹ, ekẹn isẹn, ekẹn eha, ekẹn eha, ọ ya sẹ odukhunmwu. Otọ Ẹdo na miẹn ekẹn eva, eha, enẹ, isẹn, eha, eha. A rhie otọ ẹvbo vbe u miẹn eka. U miẹn eka. Ẹdo, ọ ma ye egbe ima tie khian owa. Ẹvbo ni kẹ ya fẹfẹfẹ, egbe ima ya khian owa, ya sẹ otọ Igabari, ya sẹ otọ Uguanmẹ. Ẹdo ọ gbe ekẹn ye owa. A na miẹn owa kpa, owa na dele nẹ, ọ na dele nẹ, ọ na dele nẹ, ikpe sẹ ikpe igbe, u ye a dẹghe ekẹn ito owa. Otọ Ẹdo nọ, afiangbe ọghe Osanobua ẹre nọ, afiangbe ọghe Osanobua ẹre nọ, afiangbe ọghe Osanobua ẹre nọ. Ẹdo ọ wa ehiyo, Ẹdo ọ wa erọ, Ẹdo ọ wa arrio ghẹghẹ ye owa, Ẹdo wa mọ iran gbọ. A wa gbe ekẹn, ke olu wa gha dee ya sẹ ekẹn eha. Ẹdo na miẹn ovbẹvbẹ, Ẹdo na Ẹdo nọ, a na miẹn ebe ni, a na miẹn ebe wanmwẹ, a na miẹn ukhukhu na osele, osele uhunmwu owa. Ẹdo nọ. Emọ na na biẹlẹ na vbe na ma emwi hẹ. Ke Ẹdo sẹ nọ mu ugbo bian. Ẹdo a na wa ọbọgọdọbọ, ọgọdọbọ. Ẹdo a na wa ọbọ ẹru, obọ ẹru, Ẹdo a na wa. Ya sẹ ẹvbo ni kẹre, vbene iran ya yin ẹre ni wa khin. Vbe a i ye ne hia fẹ wu iban nẹ, a rhie ne hia fẹ mama emwi nẹ. Ọ wa sẹ ẹghẹ nian, ọ ya sẹ gberra, ne a ya gualọ ivbi Ẹdo, na do do mu ẹwẹ ugbẹmwẹ Ẹdo, na do rhie ẹghẹ ya guan zẹ iyo ne Ẹdo, na do rhie ẹghẹ ya gbẹn ne ebe ne ọ khẹke na gbẹn vbe a wẹ a gbẹn iko ne Ẹdo, na do ya si aka fio ne Ẹdo, na do ya kpe orhu orhu, na ya tie ẹvbo ne Ẹdo. Na do ya kpe emi izẹgbẹdẹ ne Ẹdo gha dee, gheghe iran dee ghẹ okuo rre, wa gha die owa o, ẹghẹ na ghi nọ. Ẹdo zẹ, wa ma hẹn mwẹ ta. Ẹgbọn ghi sẹ ẹghẹ ne a ya gualọ ọghe Ẹdo, emwa nọ, ẹni na ne ọ mwẹ ẹni na ọghe Ẹdo, ne ọ mwẹ ẹtin ọghe Ẹdo, ne ọ mu ọghe Ẹdo wọn yẹn, ne ọ mu ọghe Ẹdo vbe odaro, ne ọ khuẹ ikian lẹga ẹmwẹ Ẹdo, ne ọ gbẹn ebe ne ọ gba ọghe Ẹdo, ne ọ gbẹn ebe ne ebo gha tie. Ọmwa ne khuẹ ọgbọn na, eba na nọ, ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, ọ sẹ uwa egbe o. Ni rre ẹvbo ebo, ọ sẹ uwa egbe o. Ni rre owa, ọ sẹ uwa egbe o. Ọbizẹ ne uwa ye nian, ọ tama ukpe wanmwẹ nẹ, ẹghẹ ne a ya Wa ghẹ fi iyeke gbe owa. Ivbi Ẹdo, wa ghẹ fi iyeke gbe owa. Ẹghẹ sẹ, emwa ya fẹ ne ọ ghi Ivbi Ẹdo ne obọ sẹ ọre, ne ọ khuẹn, ne ọ mu obọ yan ẹkẹga, ẹghẹ sẹ ne a ya gualọ iyobọ uwa ne emwa vberriọ, ne uwa do kan fian ke odaro, ne uwa do tota pẹpẹpẹ, ne uwa do zẹ iyo ne ọ maa, ne uwa do gbẹn ebe ne ọ maa, ne uwa do gie uhunmwu ne ọ maa, ne uwa do ye danmwehọ uhunmwu ne uwa gie ne ọ maa, ne uwa do ta ẹmwata ne ọ kan do. Ivbi ẹvbo vbe ya fẹ ọ ghi iran ya o. Ivbi ẹvbo vbe ya fẹ ọ ghi iran ya o. Ivbi Ẹdo, a ghẹ fi iyeke gbe owa, a ghẹ fi iyeke gbe ẹvbo ima, a ghẹ siẹn ẹvbo ọmwa. Ẹdo, a ghẹ siẹn ẹvbo ọmwa. Ivbi Ifrem, iran keghi ye emwi hia gbalọ, sokpan iran na lẹ ẹre vbe ẹdẹ okuo. Ivbi Ifrem, okha na tama iran ye emwi hia gbalọ, ọ ghi sẹ ẹdẹ okuo iran na lẹ ẹre. Na lẹ ẹre vbe ẹdẹ okuo. Ma ghẹ ru emwi ne ivbi Ifrem ru ma nẹ Ẹdo. Ẹghẹ ne a ya tie ruẹ na khin. Ẹdo, Ẹdo ye emwi hia mu emọ egbe agbọn. Ẹdo ye emwi hia mu emọ egbe agbọn. Emwi hia, ọ i wu obọ ugbo na gbe, ọ i wu obọ ọghe ẹki na do, ọ i wu obọ ọghe iwinna ẹvbo, ọ i wu obọ ọghe enegbe ọmwa. Owu kẹgbo ne a ya sa amẹ gbe ya gbe kẹn. Emwi hia, ke egbe evbare na rre. Ehia ye, a i do ye ehia ma mu emwi ne a ya mu egbe agbọn. De ne ọ kẹ yi rrọọ wẹ tama mwẹ? De ne ọ kẹ yi rrọọ wẹ tama mwẹ, wẹ ta rre? Sokpan gba ghi nọ, ivbi Ẹdo, wa ghẹ lẹ ne ẹmwẹ agbọn ne ọ rre vbe ẹvbo uwa. Ivbi Ẹdo, sokpan ọkpa ghi nọ, ivbi Ẹdo, wa ghẹ lẹ ne ẹmwẹ agbọn ne ọ rre vbe ẹvbo uwa. Ẹmwẹ agbọn ne ọ rre vbe ẹvbo uwa, ẹ i na tin na na gha ye na. Ẹmwẹ agbọn, ẹmwẹ agbọn, ẹmwẹ agbọn ne ọ rre vbe ẹvbo uwa, ne ọ rre vbe ẹvbo uwa. Wa ne ọ rre America, wa ne ọ rre Canada, wa ne ọ rre Great Britain, wa ne ọ rre Russia, wa ne ọ rre Germany, wa ne ọ rre Austria, wa ne ọ rre Italy, wa ne ọ rre Spain, wa ne ọ rre France. Ẹhẹn. Wa ne ọ rre South Africa, wa ne ọ rre Australia, wa hia ha wa kha na, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo. Ke ne ọ winna iwinna ebo, ke ne ọ winna iwinna egbe ẹre, ke ne ọ khuan ne egbe ẹre, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, wa ghẹ fian ẹvbo. Iyobọ uwa, ẹ a na khin na. Wa, ẹ a kha na, wa, ẹ a kha na, wa, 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 ẹ a kha na. Ivbi Ẹdo, wa a kha na. Ẹvbo kẹvbo ne u rhirhi gha ye, wa a kha na. U rre ẹvbo ebo, eke ne uwa lẹ yi ẹrọ, wẹ ghẹ lẹ ẹre zẹ vbene ivbi Ifrem lẹ ẹre. Eya, oko. Oko mwẹ, wa ma ye dẹghe vbene ẹdẹ gbe sẹ na. Wa ma ye dẹghe owẹ ne agbọn viọ ye otọ. Wa ma ye dẹghe iko ne ẹvbo vbe do. Wa ma ye dẹghe vbene ẹvbo vbe hia ne egbe iran hẹ. Uwa ha lẹ ha. Ẹdo, uwa khian lẹ ha. Uwa khian lẹ ha. Ya so ne ẹvbo zẹrre. Ya so ne ẹvbo zẹrre. Ya so ne ebo zẹrre. Ya so ne emwa ni khui zẹrre o. Ẹdo, uwa ghe uwa ma he dẹghe odẹ a, uwa ghe uwa bẹn owẹ ne okhian. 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 Yi? Owẹn gha si Ẹdo gbe ọmwa, a vbe rhia. A ma rẹn wẹ owẹn ne ọ wa si vbe owa ọghe Ẹdo. Vbe ọ ye hẹ? Ẹdo i nọ uwa, vbe ọ mobọ ye hẹ? A na erhunmwu ne uwa, a gie uhunmwu gie uwa. Ima ye si, a ye si oghogho die eke. A ye ikpẹdẹ eha tie. Vbọ sẹ? Iyobọ Ẹdo hia a gualọ na. Iyobọ ọghe Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Okpia nọ o, okhuo nọ o, ẹvbo kẹvbo ne u rhie ye, iyobọ ọghe Ẹdo hia a gualọ na. Ne ọ rhie ọba ma họn, Osanobua ghe ruẹ. Engineer khin o, e doctor khin o, e professor khin o, okhuo lakpa khin o, ọ ghi ye okuo ru khin o, ogie ohẹn ru khin o, ọduẹki ru khin o, businessman ru khin o, businesswoman ru khin o. Uwẹ ye tie ebe ba ebe o, e contractor khin o, ọsukpọn khin o, ọsukpọn wẹ khin o, emwi ke, ẹki ukpọn ru do o, ẹki evba ru do o, ẹki ukhunmwu ru do o, e nurse ru khin o, e pharmacist ru khin o, ophthalmologist ru khin o, e surgeon ru khin o, emwi kemwi ne u rhirhi gha khin, e teacher ru khin o, ọmamwaemwi ru khin o, okhuo ne ọ rre owa ru khin o, ovbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ ne esagiẹn ghi Iyobọ Ẹdo hia gualọ na, iyobọ. Iyobọ igho, igho ke igho, iyobọ ẹwaẹn, ẹwaẹn ne Osanobua rhie ne emwa eso, ne a ya na ta ladian wẹ ẹmwata ọwọta. Ọnii a wa ya ru emwi, ẹ i re emwa hia mwẹ ọnrẹn, emwa eso mwẹ ọnrẹn, vbene Osanobua ya wu ọmwa. Iyobọ udinmwẹ, udinmwẹ, emwa ne ọ han mu, ne ọ wa lare na khian. Iyobọ ni Ẹdo gualọ. Iyobọ ama, ama ne a ya rọnmwẹ odẹ na la, emwa eso mwẹ ọnrẹn, ẹ i re emwa hia mwẹ ọnrẹn. Ama, iyobọ ẹtin, ẹtin ne a ya ru emwi ne egbe na wọ ọmwa. Egbe wẹ ẹvbo ni kẹ ye, ọ ye gha ruẹ, ọ wa mwẹ ẹtin ne a ya winna. Iyobọ iwegbe, iwegbe wẹ emwi rrọọ ne a gha ru, a gbalọ ẹvbo ne a gba ruẹ, emwa eso ghi khian, iran ghi la obọ na khian ẹghẹ khian, emwa eso ghi la obọ nọkpa yọ, ọ wẹ itan omu emwa ne ọ kẹ ma ise ha, ma gualọ emwa ne ọ wegbe. Iyobọ kugbe, orhiọn na si koko, ne a na si koko, ne a na rẹrẹ egbe, ne a na lẹ iyeke ọmwa vbe ehe, ne a na lẹ iyeke owa, ne a na la uwu imọto wẹ ne iran ta vbe odọ. Ne a na mu efo ye ẹdẹdẹ efo wu, ọ ma kan wọn, odọ yọ, a ghẹ tie ruẹ, werriegbe mu, a tie ruẹ werriegbe mu. Gbẹdẹ a ho, a ya tie ruẹ efo mu. Ẹ ọnii ma gualọ, a kugbe ghe mwẹ yi rre emwa. Wa la rre o, ẹ i na nọ. Ọnii a kugbe. Iyobọ evbare, a ghẹ miẹn ghe ta rhie odigbin, ekẹn na gbinna evbare rre odọ, gbẹdẹ ha miẹn evbare. Ọ gualọ emwa ne ọ viọ evbare rre, ọ re iyan nọ, ọ re ofiugbo nọ, ọ re izẹ nọ, ọ re akara nọ, ọ re emiẹki nọ, ọ re akasan nọ, ọ re ọka nọ, ọ re ogi nọ, ọ re uwọnmwẹ nọ, ọ re ọghẹdẹ na tọn nọ, iyan na tọn nọ. Ọ gualọ iyobọ evbare. Iyobọ evbare, ẹkpo izẹ, ẹkpo ima na lọ, ẹkpo iyan. Ẹkpo ikhiavbọ, ẹkpo ogi, emwi kemwi ne ọ ye evbare. Iyobọ aka, ọmwa ne ọ rẹn eke ne a na miẹn aka na si, tie ẹvbo, aka ni vbe khin. Iyobọ okhian o, emwa ne ọ sẹtin zẹ okhian o, emwa ne ọ sẹtin mudia, ba ọmwa vbe ya vbe mudia, iran vbe mudia, ọmwa ni a wẹ gẹ, iran wẹ gẹgẹ. Iran vbe gia na, ọ ta gba họ. Iyobọ ẹmwẹ nunu. A ghẹ Ediko arhunmwuda ladian ne ọ do tọ ẹghẹ ẹvbo. Ẹmwẹ nunu ne a sẹ ye. Iyobọ ẹre ma gualọ. A i da mẹ khian, ọgọ, da dọgọ, da dọgọ, da dọgọ amẹ, ughughan, ẹ a ghi miẹn. Eke na ghi rhie viọ ọgọ, ọgọ, ọgọ amẹ ogie, eniyan ogie, ọgban, viọ rre, na viọ ne emwa ne eke ne iran rhie, iran rhie ọkpọkpa, ọkpọkpa, a rhie mwẹ. Ọ rhie mwẹ, ẹghẹ a ka ọmọ ma ladian ọ vbe wọn. Wẹ vbe de nene I vbe khian vbọ, ọ mwẹ emwi ne ọ khian vbọ, do ma he khian, wẹ, do ma he khian miẹn, ma he sẹ evba, ufẹko wa, ufẹko wa gia mwẹ o. Wẹ gbe ma ye vbe dian, iran ta wẹ emwi kevbe, emwa wa viọ ọga mẹ, iran do mu ya ọkpukpo, a gha gha ẹre ne emwa ne ọ khian. Vbene ọnii fi zẹzẹzẹ na, ne I tama ruẹn. Vbene ọnii wa fi zẹzẹzẹ na, ivbi ẹvbo na ne ọ wa rẹn ne egbe, iran ya ru emwi na tie coffee na wọn. Coffee ni ma wọn. Iran ya ru iran gha ye ukpu. Iran do mu ẹmwẹ egbe ya mu la imoto, iran mu rrie eke ne imoto ẹvbo na zin. Wẹ emwi vberriọ ọ sunu. Iran rrie odẹ, eke ne imoto emwa eso na ziẹn, ne ọ ma sẹtin lu uwẹ snow, emiso, emiso, imoto vbe ziẹn vbọ, ọ khuo miọghọn miọghọn. Ivbi ẹvbo na, iran ya ru ya dee, a ma gie na tie iran o, iran wa ya ru ẹre. Emwa eso, emwa eso, emwa eso ne Osanobua dẹdẹ gbe vbe ẹko, emwa eso ne Osanobua biẹ ẹre, emwa eso ne ọ ye esọsi. Iran ya gbe ẹbu iran muẹn, iran muẹn mu ye uwu moto a. Ni nọ, ọkpẹre nọ ikpa owa sin, rhunmwuda nene snow, emiso ne ọ wa gba na gba rrie ẹgia khian. Iran mu ọkpọkpa nian. Iran mu ọkpọkpa nian. Iran mu ọkpọkpa nian. Emwi ne a ma ta ye otọ, ma miẹn, Osanobua fiangbe ẹvbo rhunmwuda emwa eso ẹre nọ o. Do ma he họn ne I werriegbe tae. Osanobua fiangbe ẹvbo rhunmwuda emwa eso ẹre nọ. A ghẹ vbe miẹn Osanobua na vbe ẹre vbe nọ. Osanobua vbe gbe abe gbe ẹvbo rhunmwuda orukhọ ọghe emwa eso ẹre vbe nọ. Ẹmwẹ ne I ta na, u ya gualọ ototọ ẹre, I na tie coffee na ne ọ tọn. Ivbi ebo eso iran ya gha ẹre khian vbe ada. Rhunmwuda iran rẹn emwa ne ọ fi imoto khian ni, ne owiẹ ya ghi kpa owa. Emiso, snow, ọ ma ghi iran sẹ eke ne iran rrie. Iran ya ru emwi na tie coffee na wa ru ye ukpu, ru ye ukpu, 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 wa bun. Ẹ wa dada la imoto. A do a gha ẹre vbe ọkpukpo, gha ẹre ne ọmwa ne ọ gberra. Wa i zẹ ne Osanobua khian na fiangbe ẹvbo vberriọ. Rhunmwuda emwa na ne a kha na. Ebo rrọọ urhu na si na ne iran tie walkie talkie. A urhu a ya gua gu emwa vbe guan vbe udia, vbe udia emwa nọkpa ne ọ wiẹ ẹre. Nana mẹ ẹdẹka o. Urhu ẹkan nọ. A ya gu iran guan, iran ya gu uwẹ guan. Eke ne iran ye vbọ. Ne iran gberra ada nẹ ha nẹ, ne iran sa ada nẹ nẹ, iran vbe tama wọn. Egbe emwi vberriọ a gualọ na, vbe ẹghẹ na ghi rrie na, eke na ghi rrie na, ẹghẹ na ghi rrie na, na iran sẹ na, na iran sẹ na. Afiangbe ghe ukhunmwu. Ukhunmwu na vbe ọbo rẹn gha rhie ne ọmwa, de afian ne ọ fian ọmwa o, deghẹ ogozizi mu ọmwa o, deghẹ ọfọfọ, ọ la ima sẹ egbe o. Ọbo, obebo, iran rẹn ukhunmwu so na wa viọ lele egbe khian. Iran wa vbe gbe ẹbu, iran wa vbe mu iran lele egbe khian. Egbe emwa vbe vberriọ, ma kua iyobọ ẹre. Ukhunmwu. Agbalọ, ebe ọ gha gbalọ, agbalọ ọghe Ẹdo, erriọ a ta ẹsẹ. Itan a fi nẹ Ẹdo, idiguagbe ẹvbo ma. Agbalọ. Ọ sunu vbe otọ ẹvbo vbe ovbi eso vbe odọ, wa ya vbe họn. Agbalọ, iran la vbe ni, ehia fi werriẹ. Egbe ghi rẹn ọmwa, evba so rẹn emwa ne ọ rre, ne ọ rre ukpo, vbe United Nations. Emwa eso rẹn vbene a la sẹ evba. Emwa eso rẹn emwa ne ọ rre ukpo vbe Commonwealth of Nations, British Commonwealth. Ivbi ẹvbo ima ni ivbi Ẹdo so rrọọ nọ, vbene ọ rẹn eke na la sẹ evba, vbene a gbẹn ẹre na la sẹ evba. Irẹn vbe nọ ne ECOWAS, irẹn vbe nọ ne OAU. Iyobọ igiawẹ, emwa eso igiawẹ iran wa ẹtin gbe, eke na die igiawẹ ne iran wa ẹtin gbe. Iran gua gbẹn ebe, ẹ i gbẹn egbe iran ye. Iran vbe ku ẹmwẹ go sokpan iran gbe igiawẹ. Ọ ma gualọ iyobọ igiawẹ. Ebe na gbẹn nẹ, ma gualọ iyobọ ebe na gbẹn nẹ. Ma hia uwu ghan Osanobua ya wu ima. Ivbi Ẹdo so rrọọ ne ọ gua gbẹn emwi, a gha gbẹn na tie ẹre, ebo so gha viẹ. A gha gbẹn na tie ẹre, ebo so wẹ, ah, ẹmwẹ ne ọ wa ta na. Rhunmwuda ọmọ vbene ọ ya gbẹn hẹ. Asẹghe Osanobua wa vbe guẹ ne a ya gbẹn ebe ne ọ mu. Kevbe Madagua ọghe ebo, Madagua ọghe ebo, a i tin ta na tie Madagua, emwi ughughan ne ebo ya khian, Madagua ọghe ebo ẹre ọ na khin, Madagua ọghe ebo ẹre ọ na khin, a mu ẹn lele egbe, Madagua ọghe ebo, emwi ne a khian vbe agbọn. Ne imẹ na guan na tie computer, Madagua ebo ya khin, Ma na vbe miẹn ọdẹ ta wẹ na dọ, a ye dọ igho pẹkẹ. Ugbẹn so emwa sẹ wa vbe mwẹ, iran ya khian, iran ya tin viẹ eva ladian, iran ya tin viẹ eha ladian, iran ya na ebo, iran ya na do, iran ru emwi ne ọ khẹke. Ẹdo ukpo itan yọ gbe. Ye ẹkpo, a wẹ na ka nẹ na, ugbẹn so emwa sẹ wa viọ ọkhẹn, ọkhẹn. Iya dọfua, ugbẹzẹ uwu unu gbe, ugbẹzẹ uwu unu gbe. Eni a wẹ na, eni a wẹ na kẹ, eni na kẹ fi, ẹfẹ wẹ rẹ, a kha na, ọ wẹ ma kha na. Emwi ne Osanobua ya yu ẹ, ne ọ ya wu ẹ. Wa ghẹ o, emwi ne do gualọ. Ẹtin, ẹwaẹn, igho, iwegbe, akugbe, evbare, aka, okhiaro, ẹmwẹ nunu, amẹ, orhu, ukhunmwu, agbalọ, iyọnmwa, igiawẹ, ebe agbẹnnẹ, agbẹnnẹgbẹnnẹ, kevbe Madagua ughughan, ama, udinmwẹ. Wa ghẹ siẹn vbe uwa, wa ghẹ sẹ vbe uwa rae, wa ghẹ fi iyeke gbe vbe uwa. A gha tie ne a vbe miẹn ọghe Ẹdo, ivbi Ẹdo ni rre ẹvbo ebo, wa gu guan na, ẹ ne uwa fi iyeke gbe uwa, ẹ ne uwa fi iyeke gbe ẹvbo. A vbe ye uwa ye igho ma ebe nẹ. A si igho esuku, si igho ne otọ, si igho ne ukhu, ma ya ye ruẹ ebe. Ẹghẹ ne ima nọ i vbe bẹtu na, nọ i vbe mu edẹ vbe uhunmwu na, ẹghẹ ne ima na ye owa iruẹmwẹ, igho, ọghe baba kevbe ọghe iya, a tie ya koko. Ẹghẹ ne a ya ma emwi, ọ kpọlọ sẹ ẹghẹ ne ima ya winna. Ẹghẹ ne a ya ma emwi, inu ukpo nọ khin. Ẹghẹ ne a ya rhie ladian na, ya rhie ma emwi na. Vbe ruẹ, ivbi Ẹdo wa vbe ruẹ. Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, wa si koko, ivbi Ẹdo, wa mwa kugbe, ivbi Ẹdo, wa si koko, wa gie mu ilẹkẹtin, gie gha bun, gie mu emwi ne ọ ya ya. Rhie egbe lẹre, ghẹ ma ọghe obọ na, ghẹ ma ọghe obọ na, larre, do zio, do gbẹn ebe, do de emwi, ya gie ọhun, di gbe gia wẹ. Emwi iran lẹ vbe ẹghẹ igbinna, ivbi Ẹdo, wa ghẹ lẹ vbe ẹghẹ igbinna. Nọyaẹnmwa Osanobua, udazi wẹ sẹ ọre dẹnẹ, ẹmwẹ ne u rhie mẹ vbe rhie ne Ẹdo hia. Na vbe ya ru, ẹ gi ma lẹ ne uwa, ẹ gi ma lẹ ne ẹgbẹ, ẹ gi ma lẹ ne ẹvbo. Emwikemwi ma ghẹ ru lahọ ne u kpasẹ yọ ne ima. U ghe vbene u yi ima, erha ima ye. Ma gua rra, ma gua do yi. Ma gua gbe ọghẹ rre miẹn ba ọghe ima. Rhunmwuda ni emwa eso wa mu ima, wa mu ima piẹn kẹrẹn. Iran ho ne iran biẹ oghian Ẹdo ghi okhiẹ, Osanobua ghẹ gie gba ne emwa vberriọ. Imẹ ghi tutu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, vbene I ya tie iran, gie iran ya khuẹnniẹn. Ẹvbo kẹvbo ne dadọ gha ye ne iran si koko ọghẹ giẹgiẹ na, ọghẹ giẹgiẹ. Kpa Osanobua ne ugodua, emwi vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ. Isẹ, isẹ. Ghe ne Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Isẹ. Wa hia ni rre, wa bu khian o. Etẹn ya fẹ, ẹdẹ uwa ya fẹ. Ẹhẹn, ọ mẹ na wan Ẹdo obọ, u rre evba, wẹ sẹ, kpọnmwẹ Osanobua. Sayande Joseph, u rre evba. Ẹhẹn, iye nọkhua, Doctor Fadaka Igbinọvia, u rre evba. Ẹhẹn, Kingsley Aviasugie ne ovbi erha mwẹ, Isọkẹn Ekhatọ. Ẹhẹn, wa hia rre evba. Jepeni Festus, Nabulele, Koyọ. Ẹhẹn, ọmọ ọtiọnmwa, ọbokhian. Ekhatọ, ọmọ ọbokhian. Izẹdọmwẹ, ọ wẹ, uyọ wẹ. Erriọ vbe na ye Sister Ọmọkaro Love, Anita Nabulele. Ogiamiẹn. Koyọ, na Rita mwẹ, Koyọ, Koyọ, ọmọ Messi, ovbi baba. Charles Ẹdọkpayọ, ọbokhian, Koyọ. Harding, u rre evba, u rre ẹna, ẹhẹn, wa miss wẹ o. Wa lahọ, ehia fẹ na ta, wa khama ivbi Ẹdo. Emwi na ta na hia fẹ, ọmwa za na mu yi, iran tie YouTube. Wa khama ivbi Ẹdo ne iran ya ghele. Iran ya ghe YouTube ni. Wa wa mu ye foto. Ghẹ, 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 ghẹ o, ghẹ. Iran ya ghẹ. Ọmwa ne ọ ma hẹn na ta ẹre na, ọ gha rrie evba ya ghẹ. Ehia na vbe ta na, vbe la uwu telephone wẹ, u vbe rhie ẹgie emwa ya fẹ ne uwẹ ghi gun guan telephone. U rhie ẹgie iran, wẹ ne iran ya subscribe, ne iran mu obọ yọ wẹ, ye obọ ye ẹmwẹ do na ta na, ọnii iran dia tie subscribe, ne ọ ghẹ do gha bun yọ bun yọ. Sẹ evba, levba sẹ evba, eke ne a mu ẹn yi, aza ne a mu ẹn yi, u ghan. Ẹhẹn, mu ne iran ghe, ne iran ya ghẹ evba aza ni. Ẹmwẹ ne a ta na, ẹ i de fua dẹdẹmwẹdẹ. Iran ya gele a ghẹ aza ni, vbe eke ne a mu ẹn yi vbe aza ni. Kevbe ne uwa ru ya fẹ, Osanobua fiangbe uwa. Wa ne ọ rre ne ọ rre ẹdẹ hia, Osanobua fiangbe uwa. Ẹdẹ Friday vbe nọ, ẹdẹ Friday ma khian do tọ ọghe arre ọghe Ẹdo. Ne ima vbe ta kẹrẹrẹ a dee, ma mu fua. Ikpẹdẹ eva vbe uzọla i nọ o, ẹdẹ Wednesday kevbe ẹdẹ Friday. Ma i ye ẹtin wẹ, ọghe ẹdẹ ya, ẹ o, ọ bun gbe rhunmwuda emwi iwinna. Wa họn a, ma i ru vbe Monday, ẹdẹ Wednesday vbe ẹdẹ Friday, ẹ ghi nọ o. Ọ la wa rẹn ọmwa vbe orhiọn, Osanobua fiangbe uwa hia fẹ, wa ma vbe agbọn. Ẹfagbọn na ọ sẹ uwa obọ. Vbe ne a yan agbọn ya fẹ, ọ wa sẹ uwa obọ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọ wẹ Baba do, wa wẹ Iye do, wa gie ọghe Ẹdo wi o, wa bu mwẹ rre o, wa ye obọ ba mwẹ o. Ẹhẹn, ne afiangbe ne ọ rrọọ hia fẹ, ọ gha ghi ma ya fẹfẹfẹ. Isẹ, wa khian owiẹ o, wa khian ya khuẹ, wa khian de Friday. Bye bye. I'm done.